Pagi-pagi saja beta sudah standby karena sudah selesai siap, guys, mau berangkat jualan. Halo everyone, get ready with me. Jumpa kembali lagi di mini vlog hari ini. Dan tiba-tiba saja kami sudah dalam perjalanan menuju ke tempat jualan, guys. Dan teman-teman mau tahu, bangun pagi-pagi langsung hujan, guys. Dan ini hujannya sudah berhenti, tapi mendungnya masih. Dan singkat cerita, kami sudah berada di area rel kereta api. Dan singkat cerita pula, kami sudah dekat tempat jualan dan sudah tiba. Dan sekarang beta mau nyusun barang-barang ke etalase, guys. Yuk temani beta nyusun ya, teman-temanku semuanya. Dan kira-kira apa saja yang hari ini katong bawa untuk jualan, nanti teman-teman lihat di pertengahan video. Seperti biasa, hari ini kami berangkat lebih awal, sedangkan teman yang biasanya kami bareng itu mereka berangkat jam 11. Dan ini beta lagi nyusun makanan-makanan ke etalase, guys. Teman saya sudah tahu karena setiap kali sampai di tempat jualan, beta yang harus susun karena beta kan mau take video, guys. Oke, sekarang beta lagi pasang kresek di tempat sampah. Dan setelah itu beta akan lanjut deng yang lainnya. Nah, ini beta sudah muat air panas dan di sebelahnya beta ada goreng ayam. Karena hari ini ada pesanan ayam goreng tiga, jadi beta langsung goreng lebih dulu, baru beta akan goreng gorengan yang lainnya. Nah, ini beta ada taruh tahu-tahu ke adonan untuk mau goreng sebentar. Tiba-tiba saja airnya sudah panas, jadi sekarang beta mau timba ke termos, guys. Nah, teman-teman, seperti biasa inilah rutinitas pertama. Setiap habis pasang kompor, airnya yang harus naik lebih dulu. Nah, lanjut lagi, ini beta ada goreng pisang, dan pisangnya bosong lia tuh terlalu mantap dan mantul. Teman-teman jangan ngiler ya, hehe. Bercanda, guys, cuman bercanda saja. Oke, teman-teman, mau bahas tentang bercanda. Kenapa ya, kadang-kadang kita bercanda, tapi orang yang menanggapi itu dengan serius. Dan kadang-kadang kita berbicara serius, orang menanggapinya dengan bercanda. Ya, begitulah versi setiap orang dalam menanggapi sesuatu. Jadi, kadang-kadang kita kayak bingung ya. Mau bercanda tapi takut salah, mau berbicara serius tapi nanti dianggap bercanda. Dan itulah hidup. So, jalani saja hidup sesuai dengan porsinya masing-masing. Terserah kita mau dianggap baik atau tidak, itu kan urusan dan haknya orang. Dianggap baik, ya syukurlah, dianggap tidak baik, ya terserah kan. Dan itu semua kembali pada diri sendiri, kita yang harus mengontrol diri kita sendiri. Dan jika kita berhadapan dengan orang yang suka salah paham dengan kita, maka lebih baik kita memilih diam dan mengerjakan apa yang harus kita kerjakan. Dan tidak usah terlalu sibuk untuk mencari kesalahannya orang. Karena semakin kita mencari kesalahannya orang, maka kita yang akan disalahkan. Oke, teman-teman, nah ini kembali ke video. Ini beta ada masak mie goreng dua. Karena hari ini ada pesanan mie goreng, jadi ini beta ada masak dua bungkus. Karena orangnya pesan dua bungkus sekalian, guys. Sementara mienya mendidih di panci, beta lanjut buka dia punya bumbu-bumbu ke mangkok, guys. Dan ini dia beta sementara gunting dia punya bumbu-bumbu, dan beta akan siapkan memang sebelum mienya masak. Dan orangnya cuman minta masak mienya campur sawi sama lombok, dan tidak mau telur. Nah, singkat cerita, ini beta sudah taruh dia punya sambal, kecap, bahkan dia punya minyak, guys. Dan pastinya kalau mienya sudah matang, baru kita ambil dan kita tuang. Kemudian kita campur-campur dan jadi dong. Dan ini pelanggan pertama atau orang yang pertama kali pesan, guys. Oke, teman-teman, hari ini kami berangkat sangat sedu, sehingga kami tiba juga sangat sedu, dan saya sangat bersyukur, guys, karena hari ini tiba di tempat jualan itu kayak masih terlalu sedu, jadi kerja juga kayak cepat sekali. Tapi kadang-kadang tau kenapa ko kayak kerjakan sesuatu tuh kayak lama sekali. Beta jua heran. Nah, ini mienya sudah matang, jadi sekarang beta lagi campur-campur, guys, sampai dia punya bumbu tercampur merata, baru beta mau taruh dia punya bawang goreng. Nah, teman-teman, hari ini beta sengaja bikin beta pung video durasinya agak panjang karena beta mau posting di YouTube. Teman-teman, jangan lupa ya singgah di YouTube saya, nonton, komen, dan like. Dan teman-teman yang belum subscribe, tolong di-subscribe ya. Singkat cerita, ini gorengan-gorengannya, guys, sudah matang dan siap dijual. Oke, guys, sekarang beta mau lap meja kompor karena beta sudah selesai menggoreng. Dan ini beta ada lap pake sabun karena sangat baminyak dia punya meja, jadi beta harus lap pake sabun, guys. Karena setelah beta lap pake sabun, baru beta akan lap pake kain biar dia jangan terlalu baminyak dan kelihatannya juga bersih dan kinclong. Dan itu harus dilakukan setiap selesai menggoreng. Oke guys, ini dia guys, beta lagi lap dan pas sebentar lagi sudah selesai lap pake sabun. Beta lap pake sabun agak lama karena dia punya mejanya kan minyak terpercik ke mana-mana, jadi beta harus liat dengan teliti dan beta harus gosok pake sabun, baru beta mulai lap semuanya, guys. Dan ini sekarang beta sudah mulai lap pake kain. Tapi beta akan lap dengan cermat biar dia punya kompor atau dia punya meja itu bersih. Oke teman-teman, semangat berkonten. Semoga yang belum monetisasi konten secepatnya diberi kemudahan oleh Tuhan supaya cepatnya monetisasi konten, termasuk saya, guys. Inilah doa yang setiap hari beta ucapkan, semoga secepatnya monetisasi konten. Singkat cerita, ini ada makanan-makanan yang hari ini katong bawa, yaitu ayam pesmol. Dia punya model sama dengan ayam wuku. Dan hari ini katong bawa orek tempe tahu. Dan kami bawa juga sup sayur wortel kubis. Dan lanjut lagi, di sebelahnya ada fuyunghai, telur fuyunghai. Dan di sebelahnya ada kuah fuyunghai, guys. Rasanya mantul atau mantul sekali. Dan ini ada sambal. Singkat cerita, kami sudah selesai berjualan, guys, dan saatnya kami pulang rumah. Dan ini kami dalam perjalanan menuju ke rumah, guys. Dan cuaca hari ini mendung. Walaupun hari ini belum hujan, tapi hujannya pagi, guys. Tapi setelah hujan pagi, dia belum hujan, tapi hanya mendung saja. Dan singkat cerita, ini kami sudah dalam pertengahan jalan menuju rumah. Singkat cerita, kami sudah tiba di rumah dan tiba-tiba sore harinya hujan, guys. Dan seperti yang teman-teman lihat, lihat di tamannya basah semua. Nah, ini beta ada duduk bikin video, tiba-tiba teman datang dan dia juga mau ikut masuk. Oke guys, sekarang beta mau makan es krim karena tadi beta pung teman yang beli. Dan ini satu buahnya itu atau satu piecesnya itu 2.000. Karena sesuai dengan ukurannya, guys. Rasanya juga sangat mantap, sangat manis, sangat enak, guys. Karena be pulang kerja langsung, karena tadi be teman yang kasi tinggal, jadi be pulang langsung be ambel ko be makan. Nah, ini kucing ju dia ada mau makan. Jadi dia datang ko deka-deka ko dia cium-cium kira-kira ini daging ko apa. Singkat cerita, beta sudah selesai makan, guys. Tiba-tiba muncullah bunda kami yang baru pulang dari Malang. Sehingga teman saya masih melepas rindu. Dan ini ada susu yang dibawa oleh bunda. Ini susu sapi yang mereka peras sendiri dari sapinya mereka. Sehingga bunda suruh bilang, "Silakan minum." Dan bunda juga bawa roti dan ini dia suruh untuk katong potong ko makan, guys. Dan juga bunda bawa keripik satu kresek. Ini keripik singkong, guys. Sangat garing dan rasanya juga enak dan gurih. Dan ada juga kue-kue lainnya yang dibawa oleh bunda, yaitu ada roti isi coklat dan ada kue yang lainnya. Nah, ini dia, guys. Beta sonde tau ini kue-kue dong pung nama, jadi beta sonde sebut ya, guys. Jadi kita hanya tahu makan saja, he. Oke, teman-teman, lanjut lagi. Ini bunda juga ada bawa pisang, entahlah nama pisangnya apa, beta son tau. Oke guys, singkat cerita, sekarang sudah sore, sudah jam 5, jadi saatnya beta kas masok kucing-kucing. Karena beta pung video sudah berakhir, jadi beta cuma bilang dadah, dadah, bye-bye, see you.